Omogaka Nyachae nabete omokwaneri bw'abagusii. Ekero akoba omogaka bw'abagusii tari ng'a achoretwe ng'a genda moake chikura, mbarenge babere ba ekero tochore oyomo, ng'a gose abande bagancha Nyachae bakanga gose ng'o, onde tarenge oo. Chingencho chiaye, na obokoreri bwaye gochia ase eserekari. Na emeroberi y'abagusii bare gotwara barora ng'a ng'aki egoika ase eserikari, tebi Nyachae. Nyachae korwa igoro aria oteba, Igwa, igwa, igwa buna eserikari eganeti, kora iga, kora iga. Oboererani obwo, abanto bagateba, bono oyo nere obwenerete koba omokwaneri oito. Rioka automatic, tichiri ko teri koanda go ng'a ng'a gose chora gose kora iga gose kora iga. Aba ege egento ekio abanto bagageitaba igo nyachae abe omo omoraai obo. Ase utamatibuni eri togokorera omonto, nyachae takoreretwe utamatuni gete egere koba omokwaneri bw'abagusii, tiyarenge igo. Igo abanto banchete tu, ekiagera nyachae iga arenge omonene ase eserekari echiirebo chinyinge chinyinge aka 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 akaba iga ba na bamwete ng'a bono oyo nere orabe omo omokwaneri oito. Tari tacheti kobatebia ng'a bono tiga mbe omokwaneri oino, yaya, takwaneti boigo. Igo oyio nere obete omokwaneri bw'abagusii aba ritang'ani.